Rektor Universitas Negeri Padang, Kapolda Sumatera Barat, beserta Senat Akademik Universitas Negeri Padang memasuki auditorium. Hadirin dimohon berdiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talatak puntiang di ulu, di bawah kiliran taji, aso mulo kato dahulu, tigo limbago tarajali. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang, tasabuik bamuluik manih, tapakai babaso baiak. Muluik manih talempuang kato, baso baiak gulo bibia, dalam cupak nan piawai, adaik banamo sopan santun. Talayang siriah jo pinang, talatak dalam carano, ditakiang janang tak bagawa, elok budi karano siriah. Siriah sacabiak mintak dimakan, pinang sagatok mintak dikunyah, nak sanang hati rang nan basamo. Dek siriah alah dicabiak, dek pinang alah bagatok, tampek nan alah tasadio, jalan alah tapaluangkan, mamintak kami kapado Bapak Rektor sarato jo rombongan kasadonyo, ayunlah langkah ka tampek resepsi acara. Sakian sambah dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.